ti bi? Ajde. Ne znam šta si navalio da sad pijemo kafu. Moram da se istuširam, moram masu teksta da naučim. Pola sata gore dole ništa ne znači. Većavam ti, 5:30 si kući. Halo, mala. Što radiš s tim sluntom? Hajde dođi za mene večeras da vidiš te pravi muškarac. Ma jel on ovo nama dobacuje? Pusti budalu, ajde. Ne može to tako. Izvini, jel to ti nama dobacuješ? Dobacije Malecko, a te mogu jedino Fosnu dobaciti, jel ti jasno? O, ti si to ko kurčiš, jel? Damire, što to radiš? Ubit će te budala. Ma pusti, Ljubav, vidi, ovo je samo gomila mesa, a ispod srce od zeca. Mali, nemoj me nasmijavat. Hajde neđe ti ići popi kafu. A jel? Sad ćeš da vidiš kako je kad se Pusti! Kad se Damir Fazlinović naljuti. Mamica ti što jebersku. Saš pasva da gene. Damire, nemoj, dosta mu je. Damire, luđače, jesi ti normalan? Gdje? Šta bolan, gdje? Lado.